Si parfois tu as du mal à avancer, si tu te sens seul, si Kwezi handani ridja rimile shuhuli. Halafu baada rimile shuhuli, itsanganya ndrongoo zindji, ko itsanganya washili, itsanganya Bambao, itsanganya harumwa yentsi yambwa ku, husu mno mdji wa Madjeweni. Baada yapvo, ye shuhuli inu ngiyo na fedha indji, na dhahabu indji yarumilwa, na idjo rumilwa, inshallah. Halafu ijumlisiye mapesa yarumishwa wapvasa, 180,000 na pauni. Esha ripveha pvanu, ridje riwone, rishiye. Mnyezi Mungu adjaliya, mse mronesa, izo zalawana iho, epve ngeri mbweshelani mara. Si parfois tu as du mal à avancer, si tu te sens seul, si tu te sens paumé, quand la nuit s'éternise, que l'obscurité t'oppresse, même désemparé, même si tu ne sais quelle voie suivre, ne baisse pas les bras et ne perds pas espoir, car Allah est toujours proche de toi. Inch'Allah, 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 tu trouveras ta voie. الله أكبر، الله أكبر، محمد رسول الله. أشهد أن محمدا لا إله إلا الله. Inch'Allah, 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 tu trouveras ta voie. Si parfois tu commets tant de fautes que pour te repentir, tu penses qu'il est trop tard, tellement confus des mauvais choix que tu fais, qui hantent ton Waheze Ngazidja zo mfukare. Oliho, tsayadjuwa ilingana na tsazamiri, ngamdjo uka radhi rimpareni hele dzina ilo. Rahana uka rimpareni he mdji ha mdji, hau swifa ha swifa, holiho wakati ngwendao na ukazana. Kwezi watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eidja pvanu, siralawa harumwa le bavu la Washili. Rikaudja pvanu rimwangarieni bwambwa nkuu. Kwezi watukufu. Rimbeliani ze neema, miongoni mwa ze neema nkuu za duniani, na ze neema zahusu mdrume. Rimbeliani mdrume bwambwa nkuu. Au nge apvo kwezi watukufu. Rimbeliani ye mwana hanyu ravumbua pvanu mwana hatru, mwanashe wa hondro djina, Mohamed Kassim. Rambiwa le daho lahahe. Le daho la inya mdru angalawa. Wamba ukaya, ngamwendao Mbwankuu, omdjini Madjeweni. Sha ngari mdrumiaoni, le daho la inya mlatsanu. Usufa Hali, tayib. Usufa Hali, harinike mwana woyi. E mwana mbira tengweni, e mwana ulo na ushababi wahahe. Na ngapvo esitendeza e mahari. E mahari yahe binti woyi. Naam? Tayib. E mahari yahe binti woyi, pauni na riali 30,000. Na dotoro, 30,000, tayib. 30,000 de pambwa, tayib. Haya. Abandia yapvo nde le pvao la mdrumshe. Riali 20,000, 100 000 francs. Tayib. Haya, le pvao la mdzadze wa Baraka. Yalela e binti woyi, yadjo djarenga yalele bwana harusi woyi wadjao. Vao la mdzadze razi 10, 50 000. Tayib. Le vao la mbaba Baraka, riali 300, 150 000. Tayib. E masurufu ya hele daho. Oke masurufu ya katsopisha mndru meba. Sha le daho kamili ohula, ndo alama ya daho shitukufu. Riali 400, 200 000. Ezigelegele za wadzadze wa Baraka. Wao yao. Ngena ziheshi. Ezigelegele za wadzadze. Ya, riali 10,000, ha? Ne alama ya humshiliano wa hele daho linu. Ne la mbashile. Mwishiya ndo ke zigelegele za mbashile na macheweni sawa sawa. Riali 10,000, ha? Ewa. Ehe, utowa wazade hopvani. Leli yo kwezi, ha? Riali 500. Ehe. Ila tabu. Utukala la yangari yesi hali ya, wa? Riali 25, 125 000. Tayib. E jimla yahe Neema ne Baraka, ribala ujaho tengweni hunu, udahoni hunu, ribala le tengwe, ribale mwana woyi, mwana mtukufu. Rudi ribaliya le tengwe linu. Rudi ribaliya mapesa yalo na idadi ya 850 000 francs. Riali 170,000. Nana za shikomori, ha? Nana pauni pvo dju. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi watukufu, wakamilifu, wanadhifu. Rihimisiwa pvanu nele daho djitukufu le Nyamnatsanu la Mbadani. Lane Nyamwandze ya Mbashile. Rilinde e nyadari mrangalawa ya shomono harumwa e Washili. Randa rarege mwana urikana tomanje maukaya, riziminyora bo fundi kwezi. Riziminyora rikana tomani ndo. Mundu bwana Muhammad Kasim Mnajumbe. Na amngerikana tomani ndo kazinu ngazidjo riwaswili. Nane le daho linu wamboshelani marahaba. Mnyezi Mngu djo ridjaaliya wananu pvao wanike nza ndjema. Wadjaifanya hamada tini. Et emplisse ton cœur de honte. Ne baisse pas les bras et ne perds pas espoir. Car Allah est toujours proche de toi. Inch'Allah, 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 tu trouveras ta voie. Inch'Allah, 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 tu trouveras ta voie. Va vers Allah, il n'est jamais très loin. Fais-lui confiance, lève tes mains et prie. Oh ya Allah, guide nos pas, protège-nous de l'errance. Tu es le seul qui puisse nous montrer la voie, nous montrer la voie, nous montrer la voie, nous montrer la voie. Ngazidja, na ushomoni harumwa e Washili, nana wambashile wenyi upanga ye shuhuli inu. Ngamrongowo ho ulime wahe mwanama Isa. Miraji. Ya upvwesheleya marahaba ho utukufu ikao ndo mwafanya pvanu. Nane le daho la Wanyamnatsanu, ngwamshukuriyawoni ha ukaya ukiri mwanadamu haparwa, hahundru udhuri haka kashindi ya waswili. Sha uliho ndo utukufu ikao ndo mwawafanya, ro wala Washili, ro wala ya e Bambao Mbashile, Nano wakazi waho mdji wa Madjaweni wahudhuria pvanu. Ngwashukuriyao djumwa ze juhudi zinu. Ho ulime waho wandru wa Madjaweni kamili, ngwatsahao samaha ho ulime wahangu nambe. Haina kosa idjo kaliparihani ho djumwa wo mdji wa Madjaweni ne Ngazidja, wahundre msamaha.